Nute tungah na heh sawm ciangin bang ngaihsun masa leng hoih ding hiam cih gen nuam ing. I nute tungah i khasiat sawm zenzen a, i nute tungah i hehkhak sawm zenzen a le khatna bang ngaihsun ding hiam cih leh hong puak lai hun uh ngaihsun masa ni. A nung vuang pua, a ang vuang pua hi. Tuitawi kawmin hong pua hi, an kawmin hong pua hi, lokuan kawmin hong pua hi. Nawitui hong piak lai hun uh ngaihsun masa ni. A thau a huai phinphenna hang pen i nute a nawitui panin a hatna khempeuh, a melhoihna khempeuh a nawi panin ah i teep i dawnkang hi mawk hi. An hong mawk hun ngaihsun ni. A lim mahmah ne ta leh valh ngam het loin ei hong neksak hun phawk ni. I delhphah kawtin zu niteh a, i nute in amau a a kawt lo a keu hong zangsakin ei a kawt tungah amau a lup hun phawk ni. A lo khawhna khutte ngaihsun masa ni. A singtom lai hun ngaihsun masa ni. A tuizing tawitawi lai hun ngaihsun masa ni. A thunget hun uh ngaihsun masa ni. A nga hong tawi hun uh ngaihsun masa ni. Tua ahih manin ei a dingin a ihmut theih loh hun uh, ei a dingin a lunggim hun uh, a tawl hun uh om ahih manin tuni-in ah nute hehsak, i heh sawm leh nute tung khawng i khasiat sawm ciang hih thute ngaihsut ding ahi hi.